Kedamtang penanganan ingkan pen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong District angkang resim kangtang ke ot ok jumprana song ke dup pikajok so luk soda mongwi ke pajab long le de jia phanpura Assam sorkar hin pen Armed Force Special Power Act 1958 nang bilo Armed Force Special Power Act majiti hek pen AFSPA along ke pabonpon nijang Karbi Anglong arlo along disturbed area pusi kedamtang porahot ke pabonpon do Labangso AFSPA laki gedamtang paruk resip kebra phokebra nerke peningkan aronalong kedo Assam government pen West Karbi Anglong District hini aphan disturbed area po akoi thapon lo Labangso akoi karwak pon laki gedamtang pinang aningkan pen lo Bonta Asia birta ke laki nijang Karbi Anglong District aphan disturbing area po akoi hek pon lo pusi Assam government hin pen pachetak pon lo West Karbi Anglong arlo reng dok reng ni pen kitu ke thak rat amuluk aphan ang thek patini pansi bangso district along pen Armed Force Special Power Act abang Assam sorkar hin pen JN pondet lo Mon sama to mon pen rat ke do ke thak amung be thek long si Union Home Ministry long an lo pali pon lo bonta Assam along riar lo long troka district along chitlojon troka pharman Armed Force Special Power Act aron atang pen pabon pon bomlang AFSPA aronalong ke do bom a district amen napuson henlo Karbi Anglong Dibrugarh Tinsukia Sivasagar Saraidio Jorhat Golaghat apen di Mahasawa district henlo News Desk report Karbi Anglong live